warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin sidang jamaah subuh yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru mappoji tenrigangka lao sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatanami bawang nassabari natopada engka hadere ri lalenna iyo onrongnge mangolo lao Puang Allah Ta'ala. Nasaba teppe kita rela tinggalkan rumah, isale bolata, nulle cakkarudduki enreng payoto. Tetapi karena cinta dan iman kepada Allah, kita rela meninggalkan semua. Kita rela ini kita datang di sini melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Makkotoparo tenriallupai massalawa nennia mappassalama masse ri pangulukkeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji uswatun hasanah, iyanaritu Nabi wedding yala akkacoereng madeceng. Barakkuammengngi weddikki yaccoeri accinrolai, weddikki salama, salama linota makkotoparo salama akhiratta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, dalam kesempatan ini kami bawakan sebuah ada-ada siparengngerangeng. Engka seddi aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Makkedai bicara ugina, "E sininna tau mateppe'e, tubu ilallah, pada tauba'ko, addampekko lao ri Puang Allah Ta'ala, taubatan nasuha, dengan taubat nasuha, iyarega toba mattongeng-tongeng." Jadi ri lalenna iya ayat, naulli Puang Allah Ta'ala, naparingngerangi Puang Allah Ta'ala, khususnya idi to mateppe'e, toba lao Puang Allah Ta'ala. Dan oleh karena itu, kita akan bahas aga yaseng toba. Aga yaseng toba. Kemudian, kenapa kita harus bertobat? Magi na perluki toba? Kemudian terakhir, pekkoga carana tobaki supaya betul-betul naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Itu yang kita akan bahas. Pertama, aga yaseng tobat? Iro kata-kata toba sitongenna pole bahasa Arab. Taba yatubu taubatan. Menurut bahasa bettuanna, ellisu, ellisu kembali. Jadi tobat itu kembali. Kembali ke mana? Kembali kepada jalan yang benar. Ellisu ko lalengnge sesuai dengan aturanna Puang Allah Ta'ala. Ibarat i oto, mappalari otoki, mappalari motoro, tennia laleng yola, lesse ko benrangnge, ilulla sappona tauwe, ilulla taneng-tanenna tauwe. Tapi karena kita taubat, kita kembali ke jalan yang benar, yola lalengnge. Purai lulla-lulla maneng padatta rupa tau. Kita lalaikan kewajiban kita kepada Allah. Kita taubat kembali ki wala lalengnge sesuai ajaran Allah Ta'ala. Jadi asa taubat. Kemudian yang kedua, kenapa kita harus bertobat? Magi perlu ki tobat? Maka bingung. Makkedai Nabitta, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'un at-tawwabun." Sininna ana eppona Adam, sininna idi rupa tauwe, engka manengngi ri lalenna atassalangnge. Engka maneng ri laleng dalam dosa. Bettuanna idi rupa tauwe, de namabela yasengnge dosa, de namabela yasengnge atassalang, kekhilafan. Naekiya wa khairul khatta'in, sideceng-decenna tau engkae tassalang, sideceng-decenna tau engkae mebbu dosa, at-tawwabun, iyanatu engkai maraja toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Sining masalah malebbi ki hadir. Naga aga biasa nasabariki madosa. Duang rupa itu bawa biasa passaleng natu madosa, lolongeng dosa yarega tassalang. Nomoro seddi, nakarena pigauki larangan. Ipigauki pelanggaran aga naharang Puang Allah Ta'ala, aga nahalarang Puang Allah Ta'ala, ipigauki. Kemudian yang kedua, aga naparentang kewajiban, de ipigauki. Iyaro biasa. De ipigau pertama, ipigauki aga nacca Puang Allah Ta'ala, naekiya yang kedua, de ipigauki aga nasuroang. Ka iyaro passalenna biasa noto madosa lao ri Puang Allah Ta'ala. Sining masalah malebbi engka hadir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Toba ko Puang Allah Ta'ala nasaba toba nasuha. Toba tongeng-tongeng. Napekkoga carana weddikki toba tongeng-tongeng, taubatun nasuha, engka tellu syara'na. Engka tellu syarat. Naekiya saba ero tobae dosae dua rupa. Madosaki lao ri Puang Allah Ta'ala, Puang mappancaji, nennia madosaki padatta anu ripancaji. Nai dosae lao ri Puang Allah Ta'ala engka tellu syara'na. Tellu. Naekiya dosae lao padatta anu ripancaji, termasuk padatta rupa tau, tambah ceddi, eppa. Wah, iya manengka madosa Puang Allah Ta'ala tellu mi syara'na. Ko padatta rupa tau, eppa, nake mega. Namatanre Puang Allah Ta'ala. Marilah kita lihat. Aga syara'na pertama, berhenti. Ipappesoi. Kalau selama ini kita telah melakukan pelanggaran Allah, pigauki dosa, ipoji mabbelle, ipoji gau bawang padatta rupa tau, mari kita berhenti. Berhenti pappesoi. Dena ipigau'i memeng. Naekiya biasa, na biasa, Pak, biasa ni pun dosa kopi. Biasa kopi marejing. Napappesoi ke kotenya tongeng-tongeng sadar. Maka tu naseng tauwe kada toba nasu ladang, ipappada nanti anu, anre-anre, bakso, coto, pesse. Wah, toba na de lo manre memeng. Patiri buku aku naseng ceddi ni doli matinro. Ele si naseng, saya mau ayo ke sini, pesse, Pak. Melo. Neke sisenna baca sangadie, tappa kasi naruntu coto, naruntu bakso dan lain sebagainya. Apa siba silakan. Ini toba nasu ladang. Naikia narekko toba, tongeng-tongeng de nappakko. Sekali berhenti, de mettona napigau. Sining masalah malebbi hadir. Kemudian yang kedua, Iyanaritu menyesal. Yasengnge menyesal, isesse ale, makkedawi sesse aleku. De melo pigau pemeng. Bahkan nanasehati nana-nana, aja lalo na mappakkue, tabulu iyana. Degaga wita nyameng. Nappangajari lo kaleng. Nasesse alena. Aja tosi sebalikna, maka, "Wah, iya tempo ku nasena kallolo, tempo ku malolo." Mappakku, mappakku. Bangga dengan dosa yang telah dilakukan. Tidak seperti itu. Justru nasesse alena nappangajari lo ri keluargana, bahkan lo ri tau laingnge. Kemudian yang ketiga, iyanaritu berjanji tidak akan melakukan lagi. Berjanji. Berjanji kepada siapa? Kepada dirinya sendiri. Kemudian alena, makkeda pura de naelo pigau-pigau. Narekko tau riolo, degaga puasaku, makkokkoe lona mappuasa, puang. Lona mappuasa. Narekko biasa taccica-cica ka massempajang, makkokkoe lona de naelo tettangi sempajang lima wettu. Itu berjanji. Narekko puang, pura gau-gau bawang padakku rupa tau, saya suka berbohong, gosip, bicara jana tauwe, aku ibu toba. De naelo pigau. Ya itu. Ini secara umum ada tiga tadi. Kemudian itu si narekko atassalangngi dosa kepada sesama, tanpa ada ceddi, agana pa. Iyanaritu kita harus melo addampeng. Iyaro tauwe pura digau bawang. Narekko iyanu misalnya si A pura ibelle-belle, jokkiki melo addampeng, kita addampeng, kata salah, salah. Melo addampeng. Iyakko gaganna tauwe pura yala, de yelloi, nappaki sada, majjama anu yala tau, tauwe siladde makkareso iya mala. Tapi sadarki, tobaki, jokkaki melo addampeng. Ko makkeda sellengka, usaha selleng. Ko makkeda de, bener, halalaki, ya halal. Kita harus minta maaf langsung kepada dewe di makkeda, ih, Puang, Puang Allah Ta'ala, langsung bang, mereka harus minta maaf kepada yang bersangkutan. Hadirin jamaah subuh, jamaah subuh yang dirahmati Allah, saya kira demikian dalam kultum ini, ya, harga cermin ceramah 5 menit. Mamuare mabbarakkalaki maneng makkeda, salama untuk Puang Allah Ta'ala nawerekki umuru malampe, rapi uleng Ramalang, apalagi uleng Ramalang termasuk di dalamnya, di antaranya engka maghfirah, addampeng Allah Ta'ala. Engkaki menggunakan kesempatan itu melo addampeng baik Puang Allah Ta'ala makkotoro pada tarpatau. Dan jangan sia-siakan kita melaksanakan amal kebaikan di bulan Ramadan ini. Dan insya Allah bukan setelah selesai Ramadan, purani Ramadan selesai toni pigau deceng. Nakia ini hanya latihan sebenarnya dan untuk menghadapi bulan-bulan kehidupan selanjutnya. Terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.